Frá stofnun árið 1917 hefur Viðskiptaráð Íslands tekið virkan þátt í uppbyggingu íslensks menntakerfis. Enda fátt til meiri hagsbóta fyrir viðskiptalífið en öflugt og velmenntað starfsfólk. Þessu hlutverki hefur ráðið sinnt í gegnum Menntasjóð Viðskiptaráðs Íslands. Sjóðurinn meiri hluta eigandi í Háskólanum í Reykjavík og rak Verslunarskóla Íslands árabil. Jafnframt veitir sjóðurinn tvenns konar styrki. Rannsóknastyrki tengdum framþróun menntunar og eflingu íslensks atvinnulífs og námstyrki til íslenskra nemenda í framhaldsnámi erlendis í greinum sem tengjast atvinnulífinu. Í haust veitti Menntasjóður Viðskiptaráðs 4 rannsóknastyrki fyrir samtals 11 milljónir króna. Þá veitir sjóðurinn í dag 5 námstyrki að upphæð 1 milljón króna hver. 198 umsóknir námstyrki bárust í ár sem met fjöldi í sögu sjóðsins. Þetta eru styrkþegarnir í ár. Góðan dag, ég heiti Snorri Tómasson og að stunda meistaranám í Operations Research hérna í Columbia University í New York Borg Bandaríkjanna. Mér hefur alltaf þótt spennandi að skoða flókin, kerfi og margþætta starfsemi svoleiðis að Operations Research var fullkomin nám fyrir mig. Hérna erum við að nota starffræði til að smíða flókin hermilíkön til að geta rannsaka flókna ferla. Ég valdi Columbia University af því að verkvættildin hérna mjög sterk á þessu sviði auk þessum skólinn vel tengdur atvinnulífinu sem gerir okkur kleift að takast á við alvöru vandamál nútímans. Á námi loknu langar mig svo að nýta þekkinguna sem ég hef aflað mig hér og annars staðar til að kljást við vandamál framtíðarnar. Ég heiti Halldóra Guðmundsdóttir. Ég stunda doktorsnám í orkuverkfræði við Stanford Háskóla Kaliforníu ríki. Í náminu lögð áhersla á sjálfbæra nýtingu orkuauðlinda. Hvort sem það eru jarðefni eldsneyti eða endurnýjanlegir orkugjafar á borði vind- og sólarorku. Sjálf sérhæfi ég mig í jarðhita og rannsaka hvort útbúa megi spálíkön sem hámarka afkastagetu en tryggja með ábyrga nýtingu í jarðhitasvæðum. Ég valdi þetta nám fyrst og fremst til þess að öðlast sérþekkingu á nýtingu orkuauðlinda en að samanskapi til að auka víðsýni mína með því að stunda nám með alþjóðlegan háskóla sem hefur sterkan grunn á sviði rannsókna. Að námi loknu ætla sér að flytja aftur heim og taka þátt í að þróa nýjar aðferðir sem snúa að sjálfbæri og umhverfisvænni nýtingu jarðhitasvæða á Íslandi. Ég heiti Kristín María Gunnarsdóttir og ég í doktorsnámi í heilbrigðisverkfræði við Johns Hopkins University í Baltimore í Bandaríkjunum. Ég valdi Johns Hopkins í fyrsta lagi vegna þess að námið hefur verið valið besta heilbrigðisverkfræðinámi í Bandaríkjunum í mörg ár í röð. En það sem heillaði mig samt hvað mest við námið er staða þess innan bæði verkfræði og læknisfræðideildar skólans. En það veitir alveg einstakt tækifæri til þess að sitja áfanga hjá og vinna rannsóknir með bæði verkfræðingum og læknum og öðrum vísindamönnum við skóla. Eftir útskrift langar mig til þess að flytja aftur heim til Íslands og vonandi vinna þar við rannsóknir og þróun og ég hlakka til að taka þátt í að halda áfram að byggja upp þetta ört vaxandi og spennandi svið sem að heilbrigðisverkfræðin er. Hæ, ég heiti Tómas Arnar Guðmundsson og stunda nám í Computational Science and Engineering við Harvard Háskólann í Bandaríkjunum. Þetta nám var hannað í samráði við stjórnendur í atvinnulífinu en þeir leiðu fram óskir um hvaða eiginleika færni þeir vildu sjá í útskrifum nemendum. Ég valdi námið hér í Harvard vegna þess að hér hefur tækifæri til að vinna með prófessorum á heimsmælikvarða og fæ að tilhæra einstökum hópi nemenda sem leggja allt í námið. Þar sem ég eini nemandinn frá Evrópu í þessu námi fæ ég tækifæri til þess að kynnast nemendum hvaðan af heiminum. Ég spenntur að nýta námið hér í Harvard til að leysa flókin og erfið viðfangsefni sem muni verða vegi mínum eftir útskrift í vor. Hvort sem ég muni vinna fyrir íslensk fyrirtæki eða stofna eigið nýsköpunarfyrirtæki. Hæ, ég heiti Herdís Stefánsdóttir og meistaranemi í kvikmyndatónsmiði við New York University. Ég lærði almennar tónsmiðar í Listaháskólanum en hafði alltaf brennandi áhuga á kvikmyndum og kvikmyndatónlist. Þannig ég ákvað að fylgja þeirri ástríði og hefja nám hérna við New York Háskóla. Ástæðan fyrir því að New York varð fyrir valinu einfaldlega sú að kvikmyndatónsmiðadeildin með skólan þykir eins og besta í heimi. Og meðfram náminu við New York Háskóla þá er ég að samja minna eigin tónlist, ég er að samja tónlist fyrir myndir og auglýsingar, var að gefa minna fyrstu plötu með hljómsveitinni minni Ísland Mjöguð. Að námi loknu þá stefni ég á að halda áfram að gera tónlist og vonandi semja fullta músík fyrir bíómynd framtíðarinnar.